Useggas wis sin wa deffir wa, taddart n At Xir ad tili d lqebla ɣef teɣzi n xemsa wussan i tfaska tis snat ufexxar. Tafaska useggas-a nesɛa ɛeddan rebɛa n yiḥirafiyen, nesɛa wid i d-yusan hors wilaya, wid yellan i d-yusan dagi lwilaya n daxel, mais tuget deg-sen d iḥirafiyen n At Xir, nebɣa ad nessebgen talaɣt-agi-nneɣ, nebɣa ad ẓren belli, nebɣa ad ẓren lɣaci belli talaɣt-nneɣ d talaɣt yettnuzun, d talaɣt yettwaxdamen s waṭas, c'est commercialisé. Waxas ulama iḥirafiyen n ufexxar n At Xir walan s tiṭ yelhan leqdic yecban wagi, acu kan aɣbel uznuzu n talaɣt-nsen ad yeqqim d aɣbel ameqqran. Ur nesɛi ara les moyens i wakken ad nexdem, ad t-nessufeɣ ɣer berra, ad nefk tikti ɣer berra ufexxar-agi-nneɣ. Aql-aɣ dagi kan i t-nxeddem, yettɛici-yaɣ d ṣṣeḥ, mi ilaq ad t-nessufeɣ ɣer berra i wakken ad yesɛu la valeur. Nwala akkagi meḥsub afexxar-agi, l'état-nneɣ ur s-nefki ara azal i ufexxar-agi-nni. Afexxar-agi-nni ur nezmir ara, neǧǧa-t-id i lejdud-nneɣ, ad s-nkemmel alamma d ayen nemmut. Afexxar-agi deg-s i d-ssekreɣ arraw-iw, ɣran warraw-iw, xeddmeɣ-t ar ass-a. Ttruḥun-d waɛraben, ttaɣen-t waɛraben. Atan ussan-agi yeḥbes. Ur nezmir ara. Llant tid i t-ixeddmen, llant tiyiḍ xeddment ara. Mačči irkelli. Xaṭer zik xeddment-tt irkelli, tura llant tigad yeɣran. Tid yeɣran xeddment i berra. Sɛiɣ igerdan i d-ssekreɣ deg ufexxar-agi, ǧǧan-t-id lejdud-nneɣ, aql-aɣ ad t-id-neǧǧ i dderya-nneɣ. Wagi ur nxeddem akka sselɛa-agi ufexxar, talaɣt-agi, d wagi i ɣ-iɛewcen. Wa yeḍra d acu i tezmer ad tefk d afud tnemhalt d yidles d texxamt n ṣṣenɛat tiqburin n useḥbiber d usnerni n lḥerfa n talaɣt. Diɣen, nniɣ-asen s leqdic, lxedma, ncallah ad nessiweḍ amek i t-nexdem akka i wiyaḍ, ad nexdem rreḥba tameqqrant neɣ lfestival ay yilin à l'échelle nationale, voire donc ad t-nessufeɣ ɣer tmurt lberrani. Nniɣ-d d akken daɣen c'est un hommage, axaṭer c'est beaucoup d'émotions, axaṭer tilawin-agi, ilmeẓyen-agi kkren-d s talaɣt-agi. C'est-à-dire, c'est une ressource économique locale, véritablement. Tura, labudda ad nexdem i wakken ad teffeɣ ɣer berra, i wakken ad tili, c'est une dynamique économique à l'échelle nationale. En nous accompagnant toute initiative de ce genre, c'est-à-dire, on est là, on les accompagne, soit c'est les formations thématiques, soit c'est les formations de création et de gestion d'entreprise, soit on leur donne des débouchés commerciaux. On les fait participer à les diverses expositions, soit dagi deg la wilaya Tizi Ouzou, neɣ hors wilaya, même au niveau international. Ugar usirem n at ṣṣenɛa d lewɛud werǧin nwala tafat, timḍebbren teɛna temsalt, ad teqqim lḥerfa ufexxar neɣ talaɣt taqbaylit, tettezzi, tettenneḍ gar Mɛatqa d At Xir, tettraǧu ass-is n nnger.